Roman script ni sanmungo chasalo Rajakhor Agulini lahar lampra kwlwi rwui Raj Bhavan obhiyan khlaikha Tipra Mothani bwrwi bedek TWF. Astabal thwng nokhlani simi khlaijakha rally. Paithago TWF ni khorokba ojamajwk song haste phabai malaiwi yapharwi rwkha memorandum. TWF ke! Bubagra ke! TWF ke! Rwng Swrwng Motha TISF tei TSF ni yagulo haino hai Roman script ni sanmungo Raj Bhavan obhiyan khlaikha Tipra Mothani bwrwi bedek TWF eba Buma Bodol. Bwskango jora khajak tongmani haikhe Roman script ni sanmungo chasalo Rajakhor Agulini lahar lampra kwlwi rwui rally khlaimani bisingtwi Raj Bhavan obhiyan khlaikha TWF Mothani bwrwirok. Astabal thwng nokhlani simi khlaijakha rally. Paithago TWF ni khorokba ojamajwk song haste phabai malaiwi yapharwi rwkha memorandum. Chasalo Roman script ni sanmungo Raj Bhavan obhiyan no kitingwi phungni damchisa jorani simino Rajakhor Agulini Astabal thwng nokhlao kuthumlaikha TWF ni sai sai bwrwirok. Abo haikheno Roman script ni sanmungo TWF ni rally o himnani bagwi thangwi sogwikha ADC ni chairman Jagadish Debbarma, MLA Brishaketu Debbarma tei MLA Ranjit Debbarma tei TWF ni haste achukphang MLA Swapna Debbarma akosong. Bwrwi phan bachakha. Kokborok Roman script ni bagwi bwrwi phan bachakha. Chwng tini ya chwng liya lachiya Roman script ma rwnai. Raj Bhavan Abhijan naharmung kaisano Roman script no chini CBSE board o ma sirinai. Tei chwng o Tripura hani joto lukurokno omono koinani muchungo o jaga je chwng rajniti no simi hamjakyawi phaidi chini dophani thinangno future no chwng naharwi rajniti pogwi joto Tiprasa thansa khaiwi chini o bhasha Kokborok bhasha no je Roman script bai sinani a jaga bebakno phainani bagwi ang koinani muchungo tamo BJP, tamo CPM, tamo Congress, bebak lukurokno chini o naharmung je Roman script bai Kokborokno ma swinai, abono naharwi joto lukurokno nogo simi kha yogwi tongma bai simi ya, kha yogwi nogo achugwi ta tongdi, bwskango joto chwng ma phaibainai, phaiya porjonto chini o sanmung solution wnglak, aboni bagwino joto lukurokno koinani muchungo. Pokthani rajniti, pokthani joto sob, sudu chini Roman script no chwngno ma rinai, chini bwsa bwtwirokni future no, thinangno naharwino chwng joto lukurok phaidi, chwng Roman script no chwng sanlaino. Hambai. Jehetu bhasha commission ba Sama commission bai duibar, duibar report rijakha. Survey khaijagwi, abo yagulo bo riya, hwnkhe bwswkang salo. Chwng bwswkango tinini andolon no nainai chini bwrwirok bwswk bangkha. Tini jodi no governor chini Roman script no gosi manya hwnkhe thinango chwng o bhasha no twiwi chini script no twiwi chwng teibo kotor andolon khlainani thangwi tongo. Court o bo thanani process tong. Ha? Court o, court ni daros tong. Court ni court cholai tongnai kintu chwng chini movement le abo alada tongnai chini Tiprasa no ni bagwi se kintu chwng o jaga rajniti ni bagwi ya Tiprasa ni bagwi chwng bubagra ni bisingtwi chini Tiprasa rok jehetu tabuk motamoti thansa khai mankha o thansa ni mari no chwngno tabuk joto kirijagwi ma tongo aboni bagwi phaidi joto lukurok chwng thansa khaiwi chini Roman script phano wngthung, chini Greater Tipraland phano wngthung, chwng jotono no thansa khai chini choba ma khlainai. Tinini rally ni naharmung hwnkha hwnkhe obo TWF ni bisingtwi rally khlaijak tongo. Bubagrani je Tipra Mothani wings TWF. Tinini oboni mul uddesho hwnkha hwnkhe Kokborok no Roman script bai chalu ma khlainai. Jodi Kokborok no Roman script bai chalu khlaiya hwnkha hwnkhe Rajyo sorkar no chwng sanani muchungo doti doti khai Kokborok no Roman script bai doti chalu khlai di. Jodi chalu khlaiya hwnkha hwnkhe bwrwi rokni andolon aphuru no nuknai. Kora barta bai sanani muchungo. Tini chwng peacefully babe rally khlainai, peacefully babe chwng memorandum rinai. Jodi chini o Kokborok Roman script no chalu khlaiya hwnkha hwnkhe, declare ya hwnkhe rajyo sorkar, aphuru bwrwi rokni andolon bomo hai wng aphuru no nuknai rajyo sorkar. Lai thangnai TISF ni choba o nukha je chwng governor boro bai malaiya ba bong bini additional secretary ni yakni ba memorandum yachakha. Tini bo jodi norok bai malaiya khe norok tamo hai. Tini to, tini bo omo haino, obo khogwi sanani kunu kok kwrwi. Chwngno chwng memorandum rikha, chwng already wng paikha, already toyar wng paikha. Chwng bokhorogo twi bului paikha, seleng sano kiri lab kwrwi hinwi na ang nokni media ni bisingtwi bo sai paikha. Chwng obo jotono khobor rijak. Jotono phainani ready, gari gura jotono ready khlaijak. Chwng tini khlainai hinwi nai. Phiya ba governor ni thani chwng appointment maliya tini. Bo tini malai maliya, bo osusto, hoito bo osusto hinwi phunuk khna, bo tini bini secretary bai malainai, last of the bo secretary bai malai rinani kok saka. Chwngno appointment rikha 27 tarigo, nwng 27 tarigo rikha. Phiya ba chwng 27 tarigo khainani thangliya, chwng already chwng ready wng paijak. Nwng secretary bai de malai di hinwi sai tong, nwng niji da malaina nai, chwng abo nainani thangya. Chwng naio, Kokborokno Roman script bai chalu ma khlainai, Kokborokno Roman script bai chalu khlaiya hwnkha hwnkhe, obo khe tini hwnkhe simple si nungnai. Aphuru bomo hai nukno jodi chalu khlaiya khai, aphuruno bwrwi rokni kha khamani, kha dumani, aphuruno nuknai. Phiya ba chwng 27 tarigo bo chwng malaina malaiya, chwng teisa chwng bwrwi bodolo taisa chinta dhara khaiwi nai, kok salaiwi chwng agoklainai. Phiya ba tinini peacefully babeno chwng oro o rally khlainani thang tongo. Aboni yagulo Astabal thwng nokhla bwskangni simi rally khlaimani bisingtwi Raj Bhavan phaising swkangwi thangkha TWF ni bwrwirok. Phiyaba paithago Circuit House bwskango barricade khawi TWF ni rally no kasuwi narwkha police. Aboni bagwi lahar kwcharo achugwino Roman script ni sanmungo yago yago placard twiwi khorang tisalaikha Tipra Motha tei TWF ni adong adongjwksong. Aboni yagulo police ni barricade bwskango no khlaijakha kaisa lahar kuthum panda. Pandao manjakha ADC ni EM Runel Debbarma, EM Bobaranjan Reang no khobwi YTF tei Tipra Motha ni kubun ojamarok. Pandao kok narwkha Bidhan Sabha ni kebengnai bodol ni ojama Animesh Debbarma, Tipra Motha ni President Bijoy Kumar Rangkhol, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, MLA Brishaketu Debbarma, MLA Biswajit Koloi, ADC ni EM Suhel Debbarma, EM Robindra Debbarma, EM Doli Reang, TWF ni haste achukphang MLA Swapna Debbarma akosong. Tini norokno nugwi belai ani kha tongthogo. Aswk kosto khlaiwi, kebo Takarjolani, kebo Khuwaini, kebo Sabrumni, sara rajyoni borokrok buma bodolni tini oro phai sokpaikha norok. Buma bolte sabo, chini 184 jon raja, borokni bo buma norok. Buma kwrwi ha saka chwng chwlarok, munusu bo hao chwng phai maya. Bumani okni bisingtwino chwng munusurok prithibio ma phaio, ebong eto kwbangma chini buma bodolni bwrwirok phaikha. Mono ekta boro proman, Doctor Manik Sahaya, Doctor Manik Sahani bupha kasuna naiphano Roman script no kasui manglak, Roman script phainai. Kobita thangwi, bo Agartala sohorono tini ang muitu khaina muchungo. Jokhon TSF ni founder member rok Nogendra Jamatia, swinani kwrwng Nanda Kumar Debbarma, eba chini TSF ni Sukhmoy Debbarma song jokhon college o pori tongphuru, Wansarokni bwskango Tiprasarok Kokborok bai kok sai manliya bengaijago. O Agartalani Tulsipati Balika Vidyalaya hostelo chini Tiprajwkrok kok manjwi bai kok ma sao, Kokborok sai manya. Hostelni superintendent no khogwi rignai borok ma kano. O rignai borok chini kok joto kichu Tripura rajyo o chwng chobani bisingtwino tini kiphilwi mankha tabuk. Bini bagwi tini Roman script chini Greater Tipraland kuno dabi chwng choba khai chwng manglak, chobano chini ses kok wngnai, choba khaino chwng andolon khai ma thwikhlainai. 44 বছর আগে Norok oneke saimano, oneke saimano na. 44 বছর আগে, 1979, 1979 Obo wngkha chini dabi tongmani. Ebong bo Kokborokni okhorni bitorkono twiwi poila 1990 salo Samacharan Tripurani netritwe kaisa bhasha commission wngkha. Sei bhasha commission no Kokborokno Roman script bai Ingreji okhor bai swijagno chao hwnwi sorkarno borok suparis khlaikha. Aphuruni sorkar omo kuno sakha liya. Erpore 1996 sal Kumud Kunda Chowdhury, Kumud Kunda Chowdhury khoroksa Kokborok sanaiya. Ekjon Kokborok basi borok, khoroksa sikkito rajyoni Kumud Kunda Chowdhury bo haino bini bhasha commission o Kokborokno Roman script bai Ingreji bai chalu khlaikhe Kokborokni life tongnai, Kokborokni unnoyon wngnai, bobo rajyo sorkarno suparis khlaikha. Last o 2004 Bamfront sorkarni amolo omo Tripurani borok ya, khoroksa Poschim Banglani borok, Odhyapok Pabitra Sarkarno chairman khlaiwi 17 tarik June 2004 Pabitra Sarkarno chairman khlaiwi ei bhasha commission sara Tripura rajyo Kokborok sanai boi swinairok bai, Kokborok sanai college o porinairok bai, Kokborok sanairok natok khainai, doctor, engineer, officer, jotono malaiwi bhasha commission ek bosor sara Tripura rajyo ghuriwi bo bono tamle bono review khainaikha, review khainaiwi Kokborok bhasha commission ni 2004 ni o Pabitra Sarkar salangkha, 100 er moddhe, 100 joner moddhe 67.7 shotangso, 67.5% Tiprasa Kokborokno Roman script bai naio, sotkora 20 jon borok Bangla bai naio, tai sotkora 10 jon, 12 jon Bangla khaibo soi, Ingreji khaibo soi. Paithago TWF ni khorokba ojamajwk song hastepha bai malaiwi yapharwi rwkha borokni memorandum bwlai. Roman script ni sanmungno twiwi hasteni Chief Minister bai kok salainai hwnwi borokno kok rwkha hastepha Satya Dev Narayan Arya. Hastepha bai tamo tamo kok salaikha, abono twiwi sawi khna rwkha TWF ni haste achukphang MLA Swapna Debbarma. Ao, belai khe chwng tini bwrwirok TWF, chwng oro o governor ni oro o malainani hinwi nai chwng oro kaisa chini andolon khlaimani. Ao, chwng abo success hinwi mankha, chini andolon success, tamni hinmale chwng governor bai malaikha. Malainai bo boyes tongkha, boyes wngmani bisingtwi chwngno yak tisai bo hai khe arsiba dikha, nokni khlaitai khlailaidi hinwi nai, norok rajniti khlainai, norok khlailaidi, jatni bagwi, dophani bagwi khlailaidi hinwi bo omo hai khe sao. Tai bo saka, obono ang nainai, ani oroni to ang rinai no hinwi sajak. Kai chwng saimankha, CM no bo ringwi sanai hinwi sao, rinai, bini bukhuk twi to bo rijakno, bini kha bai to bo rijakno. Tabuk hwnkhe rajya sarkar. Rajya sarkar bo borok jodi riya hwnkha hwnkhe, governor to gosika, chwng saiman paikha. Jodi rajya sarkar riya hwnkha hwnkhe, TWF ni step borok thang sogwina abo saiman glak. TWF rok andolon khainai no khainai, o Kokborok Roman script no twiwi bumani kokno opoman rimani kwlaio. Kokborok no twiwi nai rajnoitik ta thwngthung, script no bhasha no twiwi nai, script no twiwi nai rajnoitik ta thwngsitung. O rajnoitik akai suka hai se. Kaisa kaisa khoroksa khoroksani bhasha janjani issa hai se. Obo kebo bai kebo sajagwi norok o script no hadi hinwi tunu khak rijak naiya. Ani subida mote, Ani choose mote obo se wngnani nangnai. Chwng Kokborok sanairok, chwng Roman script no naio, Roman script no chalo khlai tong, obo wngkha chini demand. Obo joto, obo Tiprasarokni demand, Kokborok sanairokni demand, tai Kokborok sanai, sulu Kokborok sanai simiya. Script hwnkha hwnkhe obo jara buini bosongni borokrok, jara English medium porinai borokrok, tabuk o Roman script nono borok bo choose khlaio. Bangla medium no choose khlaiya, Devanagari okhor no choose khlaiya. Hambai norokno jotono no. Norokni oro je tabuk choba cholwi tongmani, amo khe tabuk norok rosa sinai, amo hai khe? Rosa sinai. Bo jehetu chwng bai malaikha, malaina to tongmani ya. Bo 27 tarik se chwngno appointment rimani. Obo hai khe bwrwirokni andolon no nugwi nai, je gosina hwnmani, belai khe chwngbo kwpal kaham hwnwi mone khlaio. Tamni hwnkhe bo 27 tarik malaina hwnwi samani jagao, 24 tarik malai manglak hwnwi samani jagao bo chwngno malainani sujuk rwkha. Belai kheno omo hai, belai kheno chwngbo kwpal kaham, Governor omo hai khe gosimani bagwi Governor bo paiphile hambai ma rio. Chwng TWF rok wngwi nai, bini ayuk teibo logwi tongthun, sak mang kaham tongthung, bo chwng bai omo hai khe malaikha, chwngno ashirbad rikha, kok bo rikha, je nongni o Roman script ang sanai no hwnwi, rwnai no hwnwi sao, bini bo jora tei bo gosijak. Bwswk jorani bisingo bo CM bai kok sana hwnwi? 3-4 din, 3-4 din hwnwi sao. 3-4 din. Tei bini je asa sima norok satisfied wngkha ta? Satisfied to bini je saman twi, bini bising twi khe chwng kha kochom kha. Kintu obo jodi rajya sarkar, mukhyamantri ni aro rajya sarkar ni aro rohorwi nai, jodi rajya sarkar gosiya hwnkha hwnkhe rajya sarkar no chwng chap srishti ma khlainai andolonor madhyome. Songbidhano porjonto se andolonor madhyome songbidhano porjonto songsodhon khaimano ha hwnkhe o chikonsa ba je basa o script no twi se rajya sarkar obo khela thwngnani hwnkha hwnkhe obo chwng kisu tei rinani naigla. O khela ta thwngtung, rajnoitik ta thwngtung, o script no twi, basa no twi ta thwngtung, jan jani basa, jan jani odhikar, jan jani script choose khainani jan jani odhikar. Obo rinani wngthun, jodi riya hwnkha hwnkhe chwng buma bodolok tai chup tonglak. Bwrwi bodolni, bwrwi bodolok tai chup tongliya, chwng andolono nongkhornai. Roman script ni sanmungo a salni rally o manjakha TWF ni Working President Monihar Debbarma, Vice President Ati Jamatia, TWF ni Chairman Pabitra Bhakti Jamatia, tei tangphang Swapna Tiriang no khobwi TWF ni kubun ojamajwk song. Rajakhor Agulini simi Kwsanoni kokthum, chini khorang.